Umphathiswa wobambiswano ngolawulo uGqirha Nkosazana Dlamini Zuma unqinile ukuba izikhukula zasePitoli zimke nomphefumlo womntu omnye. UGqirha Dlamini Zuma ukuvakalise oku kwabeendaba ngethuba betyelele kwindawo yogobityholo i-Eerste Fabriek kwilokishi yaseMamelodi, nekulapho ezi zikhukula zimke namatyotyombe angama-700. Ukanti kubonelelwe ngoncedo nakwiintsapho ezichaphazelekileyo. Kushiyeke kunjena ke emva kwezi zikhukhula. Kungoku nje ezinye iintsapho ezichaphazelekileyo zifihle iintloko kule tyalike, ngelixa abanye bebuyele kumakhaya wabo beyokucholachola ezo mpahla zisindileyo. What happened was a disaster. That is why we are asking for help from the government, from community, from anyone who can help. Amanzi ekamereni angenile, shuthi akhipha umbhedo ngeside, bathi basamamela ukuthi imbhedo iyaphuma ke, ama-wardrobe ayalandela, ama-grocery ayalandela ke. We only had 5 loaves of bread and tea. So we just told the parents, can we have the kids share? But now the kids, we have about 100 and something kids. Umphathiswa wobambiswano ngolawulo uGqirha Nkosazana Dlamini Zuma nomphathiswa wohlaliswa koluntu eGauteng uMnumzana Lebohang Maile bebetyelele le ndawo namhlanje. Ukanti baqinisekisile ukuba umntu omnye uphulukene nobomi bakhe kwezi zikhukhula, batsho bebongoza uluntu ukuba lungahlali kwiindawo ezisondele emilanjeni. If you look at what has been happening in Johannesburg and in Tshwane, it points to anarchy and chaos. In Ekurhuleni, since 2016, we've only had, I think, an emergence of 4 new informal settlements. But in Tshwane and Johannesburg, the number has skyrocketed. We did lose one person. We just learned this morning that in Centurion, there was a person, a body that was washed off, and the emergency services are still there certifying the person. Umnumzana Mayile uthi uza kuzama ukufumana isithintelo senkundla nesiza kuthintela abantu ukuba bokhe izindlu zabo kwiindawo ekungamelanga ukuba kuyahlalwa kuzo. Kusenjalo, iziko lemozulu kweli likhuphe isilumkiso semvula ezimandla ngokuhlwa kwanamhlanje nangomso kwiindawo eziliqela kweli. Phansi amaphaphu osukwini lakusasa, ngoba isimo siyaqala ngokuba ngcono. Sizolindela ukuthi ke kube nemvula nje ezothanda ukuthi ke zibe lapha nalapha, amathuba abe mancane kakhulu. Abahlali besixeko saseTshwane ngabona baluve kakhulu ulwamvila lwezi zikhukhula nezishiye uninzi lwabantu lungenamakhaya, zadala nomonakalo omandla kwizakhiwo.